Temaşekerê ma delal, zonê Zazakî de yew deyra newe vecîya. Labelê ena deyr, deyronê bînon ra cîya ya. Ena deyr semedê qijon virazîyaya. Hem kilamon de hem zî klîba deyr de zî pising esta. Ma ena klîb pîya temaşa bikirê. Derheq zon Zazakî d xebatî dewom kenî. Ina dor zon Zazakî d semedê qijon yew deyra weş vejîya. Pîsing Çolîg batal mendî, pîsing Çolîg batal mendî. Îz bî wahar kullo derdî, eywax eywax pîsingî mi. Ina deyra weş hetê xebatkaronê Bingöl FM ra virazîya. Mi eşt yin ser ina dîyet, mi eşt yin ser ina dîyet, eywax eywax pîsingî mi. Hem kilamon hem zî klîbê deyr de pisingî şuxulîyay. Îdarekarê radyo û nuştoxê deyr Nebî Bozava eleqedarê eser de qisey kerd. Diyêr Zazakî pîyasa zaf. Lakin semêd qijûn Zazakî kelûm çinî. Tek tük kelûm bî. O semed ra ma onî îna yo îhtîyac ost. Ma kot mîyon în gurî, ma kelûm qedna, bajnê ma da yayın. Bad yayın milet zaf eşnawitî. Ma umbaz xwu dî, eqrebê xwu dî, ondan sonra gueşdarî kerdê ma, çarşû d nat wêta ma dî, zaf weşêna şîw. Hunermendo qij Talha Aşkıno ki ena deyîr vono, o zî Ajansa Zazakî r qisey kerd. Ben Zazacayı çok seviyorum. İnşallah Zazacayı elimden gelen kadar yapacağım. Pîsing Çolîg.